Oras marita calhuna. Adrok tuh mulai perpungguan nabadia apalantikyon jumulu mahita martang yang dibagas roh tabi pasat tepunga tatuat martang yang may beda. Amin. Jujud persepaun. Hamu akadongan nahina holongan Bornginon ima borngi perpudi di tahun 2021 di nama dalan hita di bagasa tikina sataunon sipata do lasrohatta sipata marsoring arsak diroha dohot hamaolon nadadobi terlumubi ma pakorhoni pandemi COVID-19 alai tuk tahap persaido bahwa tung sakap hasonangat do sakak di debata di ngelutta mula sipata marsak sipata lasrohatta ima sorohani perngulun di sulu barang arion ragam do aka arsak dohot las niroha namasa di ngoluta alai dang hapalang asini roha dohot tenggan basani debata diramoti jala di parmudu-mudu dohita huhut di lehon gogo dohot hahipason mamolus akatiki di ganop ulaota jala tolhas sahatu ujung nita noon alani pujima debata aleto diku jala nasarohaku upuji goarna nabadiai dengan pala leleng nari marujung tahun 2021 laho masuk mahita tu tahun naik baru tahun 2022 ima tahun kesehatian dalam persekutuan pelayanan dan kesaksian atau marhirasiroha mahita mangiahi akasita dohot pakirimun tading ma aka nahumurang dohot napalungur roha alani pakirimun di bagesan habursyau tu debata alani tabarade maruhatta lau memuji debata martang yang mahit marede mahita hite goar di debata ama dohot goar na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia nat mo palangit dohot tanoon amen bangsa na mardalani di bagasan na hulomon marnida sana padodang na bulun bisar do sada panodang diaka na mengani tanon di linggoman ni hamatian marongon basong rosian lomona diari paporanganmu marpahean habediaon songon nabursian apuan ni ados torang rodo tuho di paporanganmu diakana akana poso haleluya haleluya haleluya
martang yang mahita. Ale Tuhan debata bona ni hation nami mauliati hudok kami siala dengan dibasam naku jalohami manipat satau bulonon dibongin parpudi tahun 2021 daun rodo hai marsoba tujulum alahu parata potami saluhut pasu-pasum di ngulunami hodo mangaramoti ngulunami mamulus ragam ni namasa terlubi marabulun kopista pulusia di tahun 2021 daun jalalaos na masa terlubi hodo nama dongani hami na alpuhosa asa taripar hami tu tahun nai baru na pinarade ni asini roham di hami asi marohab Tuhan saya pataripar mahami tu tahun nai baru naung jonok di julunami sodangi marohanami nahulumi marhite-hite to di purbadiai jala saya parrohai mahami asa hubotohai madok mauliate tuho asa tarabul situ rohanami dihagutan dohot pangujunan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Jehovah masuk dibuli madani holongna dokter asabi dilehon anakna nasa sadai manus kita jelma barosai Patik ni debata dihita laho manalpo tahun 2021 daun imana tersurat di Yeremia 20 ayat 10 sada sahat 12 songonon marido isi ainunga takas suboto sakap akana usakabi taringot Tuhamu ninna Jehovah sakap pasonanga dotahe dada Tuhamagoan asa au mangaliat Tuhamu ujung na hinalungut temuna jadi pajojo muna maau hut laho hamu martangiat tuau gabe tanghonoku mahamu ima sahakna atong rak mangidogu mahita tu debata tu adopan di debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mamulahon nahombar tupatikmi amin.
Tapauduk marohata dia daupan di debata laho manopo ti dosat tanagodangi martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus mana pigahali hami rotu jolom huhilalahami rikodo asini roham disaluhut hami halak perdosa alani upahin na upasirep hami diri nami tadarion di jolom jala uparata potami tung na jod do hai manibil sianak kadalan munabadia songon biru-biru nalilu sayu nakpabali hami siya jolom alani dosa nami aidang di halomor roham hamatean yaka perdosa alai hambon ni rohana do lomo ni roham asa mengulu sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maasini roham dihami marhite-hite pandangion dohot hagoni to di perbadia asa tarabul situ rohanai majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahe nasa ngapon di guarmu na bediyai amen. Tapi gima baga-baga di debata taringat tu aisan dosata songono dohata ni Jehovah musat pihak kadolok jala humuttal akarobian alai yang koparasi di rohaku nasotupa musat sianho jala pada dihadami aku nasotupa humordit ninna Jehovah siasiho hasangapon mari debata dari kijang. Tani debata tubuh epistel perpunguan jung tao sadarion ima natar di Efesus 5 ayat 10 saat terus 10 songonon marido isi alai gabe tiur doi saluhuna tinoruan ni na tiuri ainasa naung dipapatar tiurmai dibaheni ninna do tarsunggul maho natar podom jala hehe masian akan amate gabe sondangan ni Kristus maho atong manat mahamu mamereng manakasi parulal muna songon akan amar roha unang ma songon akan ahurang roha parhase yang hamu matiki ai ari asusaan donuaing ido sahana martua ma akan atumangion hata di debata jalan no piopsa. Amin. Di perjalanan Yesus di jalanku harus
renungan ujung tahun. Naik salpuhonot tama tahun 2021. Jala pengotat tama tahun naik baru tahun 2022. Naik mahita manatap tubudi di perjalanan Noktabulus di nasatao bulonon. Di nasatao bulonon namardala duhita di partikian nabi nasabasahon di debata. Terus do partikian ni mardalan nakpedang tarbayan hita be mardalan alanunga loja tahilala. Tuk suadong do namarhuaso pasohon partikiani soholan debata. Nah terus do partikiani mardalan tujulo. Nakpetung maggale tahilala na madalani pernguluanon. Nuain nunga saat hita tujung tahun 2021. Aha mananaing hati da konota. Puji ma Jahoba aleto diku jalana sarohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Dina madalani tahun 2021 kurang dope akka batu-batu natajom na mga bati pada natta. Marsitutu dohita mangulahon akka ulautta alay sa itadopi dope akka kegagalan. Adong do rana siya tonga-tongata na marsak jalan natarilulu hinorhon ni kopi sa prusia natadopi. Jalan meragam akan namasa nasohobartu na hitahirim. Alay mauliate ma di debata jongani dohita mamulut ragam niya kamara namasai. Nuai ahama hajok congota jerupan di debata. Puji ma Jahoba aleto diku jalana sarohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Takas dori debata marhite panuriran Jeremia bahwa saka pasonangan do tahe saka di debata di ngulu niya kana prosea di bana molo be tadopi ragam ni hamaolo di tahun 2021 taida ma songodalan di debata do laho padruhun wasona uhut patulus son saka na di ngulutta alai tauji ma mabahir ruji dirita be tasukum ma tu dirita nunga tapakke partikian na tabulus tuaka ulau nadenggan sotung do aka partikiani marsalpuan suadong na taula egia ahabe manak tapakke partikiani tulaun naso hinalamohon ni debata. Ajari mahami Tuhan mamake tikinami asalomo ni roham na hulaon hami jala umbiaran hami midaho sian mida jolma. Naing mengotat tama tahun naik baru tahun 2022 atong beta mahita tahohosi magotikta dohot hasitongan tapagalak mapalitutta tadapoton ma tahun naik baru di bagasan pos ni roha alam ardonga Tuhan Yesus dohita di keluarga di ulaun di uria menang di dia pe padalanata taulahon manarenggan tu salut halak diari nanaing noari nuaing nang ditiki nanaing ro unang manalo jahita ay namang gotil dohita muse ditiki nai anggo so pargale hita nuaing. Tuhan
tidak ko mahaporsyautai songon nahi na tidak ko nidongata sa porsyau di sadok portibion rak mahita madok au porsya di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan naat mo palangit dohotan au porsya di Yesus Kristus anak debata Jehova na sasadai di simay bena pay mamula suko tu tanaon mangumilak na mangulu dohot namate au porsia rito di porbadia jaladong sada huria na badia huria to pana Kristen akan na badia dohot di aisan dosa dohot di hatai naman dok mulak mangulu suko day ni halat naong mate dohot di hanguluan na surasuda. Horas madihita saluhutna. Tabegima barita jujur tahun maneng berik huria HKBP Jeruju Resort Jerujuon. Bagian perjolo patujolo tadokma mauliati Tuhan debata siala dengan dibasana boy mardalan sudia kaperdalanan ni huria do ruasna di huria tahun jala marhita berikon huriaon berengot tama perdalanan ni huriata di bagasan tahun 2021 godang nauli do akka silas niroha mula dongpe akka namasa di tahunon saya manoktong do debata mengurupi huriana alani saya tadokma mauliante tu debata di perdalanan ni huriata di tahun 2021 terdok marukil do pernguluan ni zolma di Portibion alani sori mago kopi 10 sia adong do na aguan hosa adong na aguan perkerejoan do nang aga pangomoan nang aga namoru parutungan na maneng rugi diaka ulaw na alay nang pesongoni perdalanan ni ngolui manoktong do anggo asin roha ni debata di hurianai ima ruas ni huriana na di bagasan haipason satu pertikianon boy do merdalan permingguon tatap muka di tahun 2021 nang peikon menginguton jala mangulahon protokol kesehatan bagian kedua PC misi pelayanan HKBP Jeruju Resort Jeruju para diri patupano muli di debata gabi huria namar koinonia mar marturia jala mar diakonia bagian patuluhon ulaun pertodion na parjolo permingguan di HKBP Jeruju di awal tahun 2021 merdala dua permingguan di HKBP Jeruju Resort Jerujon na parjolo permingguan sekolah minggu masuk pukul 7 WIB doho permingguan di nama godang masuk pukul 8.30 saat tuna sidung
marhite-hite live streaming. Tung masai lasitu tudo roha alama muka minggu tanggal 24 Januari nunga boi beta patupa huriata minggu tatak muka jala rap dohot live streaming alani gabe tolu halima masuk permingguan jala di patupa ma persagi ni ruas marhite-hite namar minggu pukul 8.30 1.30 di 2 wek dot pukul 10.30 1.10 di 2 wek songonima 1 sonari merdalan dunglam leding lam sumur ma panahit kopi 10 siai mamuka minggu tulbusada Oktober 2021 nungabe di patupe permingguan sekolah minggu tatap muka ala dibatasi dope umur madohotisa ima aka naung marsikola jala akan ame me toktong do mangihuton live streaming sudi perminggu ni merdalama songon naniatur honi pamareta ima dohot tolu memakai masker mencuci tangan menjaga jarak napa dua hon pertangyangan wek dari Rabu tanggal 10 Februari 2021 dibuka huriata do patupahon pertangyangan wek alai di pasada mai di bagas coroon masuk ma ganu pukul 10 sewip di hari Rabu nama dohoti pertangyangan ini boido dibahin presentasena ima holan 5% do sian ruas saluhutna jalan mangihutom marhite live streaming rata-rata 22 channel do namar lapatan mai sumurut do kualitas ni pertangyangan hinorhon ni kopi 10 siai HP nunga dibahin huriatan jadwal pertangyangan songon nasomal nang pe di bagas coro don di patupa jala di patupa do penutupan pertangyangan ni di hari Rabu tanggal 10 November 2021 sibanot ditangyang ta asa salpu manian panahit kopi 10 sion asa boy merdalan pertangyangan song na somal di tahun 2022 na yang ro si jalota si atuhata na patulon tapatu pado pertangyangan pasion merningot ari hamamati ni Tuhan Yesus secara online dohot offline ima merhite pertangyangan wit laus disima di zahahon panaonon ni Tuhan Yesus na patuluhon ruas nihuria namar hasohotan ima sada John Riyadi Tarihoran doho satria simorangkir napa duaon donar berlian simbolon dot Yesi Relina boru 5 juta napa tuluhon mulia oluan sirai dot Yeni Agustina si manungkalit na patuluan periantus dumorang dohot Amajia Florida Hutapea na mangiut anugrah Samuel Panggabean dohot Marisa Yuliani Siagian na mangihut Charles Matupang dohot Ropina dan Maria Butar-butar nama ketidakon hapur siaun di tanggal 10 Mei 2021 di patu baro maka tidak kon hapur siau tu 26 halak ruas ni huriata data nama luai imana perjolo anatisia diarniar di sinaga Anelita Epitanias Purba Cindy Carolina Siombing Daniel Christopher Tambunan Dirga Tri Utama Hutaswit Dohar Ari Lumbantobing Dwi Sandi Marbun Elpriko Gabriel Manurung, Elvindo Sinaga, Paul Fortunatus Limbong, Gabriela Imanda Romauli Sitanggang, Gihon Mariadi Justin Tambunan, Helena Siskopa Pakpahan, Herlina Dea Clarabella Sirait, Jesse Krasela Rusiniati Tambunan, Jonathan Saud Sinaga, Luciana Mentela Putri Simaremare, Lydia Spinola Simajuntak,
Mikael Mio Siagian, Olivia Febrianti Marpaung, Parade Jeffrey Huta Soit, Radot Joshua Perdamaian Huta Huruk, Valencia Oceana Sinambela, Surung Tairensius Tulus Sidabutar, Erpando Maximelin C. Sartua Siomping, Anugrah Samuel Junes Panggabian. Di Batu Pahuriatano pengajaran Sidi Mamuka bulan 6 2020 sada. Sakramen Pandidion Nabadia di Batu Pahuriatano 2 hari Pandidion Nabadia ima Pandidion Nahinipu Tusada Danak Namarguar Georgiona Alister Silaban dari keluarga de Silaban Borsitorus hari Senin 20 Maret 2020 sada. Jalado donasida manjalo pasu-pasu Pandidion Nabadia di Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada. Di Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada di Batu Pahuriata Pandidion tu 12 halak dana poso-poso di Huriata ima Grace Ruth Yovela Sinaga, Alfrelia Christina Hasiholan, Emmanuel Kristanto Silitonga, Johannes Christian Silitonga, Jasmine Sianipar, Grisela Sihombing, Joanna Manalu, Lamdro Sialoho, Gabriel Sialoho, Agnes Sialoho, Gio Sialoho, Alkana Winston Anugrah Panggabean. Minggu tanggal 26 Desember 2021 di Batu Pahuriata do Pandidion Nabadia tualu halak dana poso-poso di Huriata ima Beseba Sitompul, Asel Sitompul, Lasro Napapaton Petra Nika Purba, Nasya Batubara, Anggun Purba, Anggi Purba, Noel Ridwan Sapir Gultom. Ulaun Nabadia di Batu Pahuriata do Ulaun Nabadia di Huriata na Parjolo, Ulaun Nabadia di Tiki Perningotan Hamamate ni Tuhan Yesus ima di Ulaun Nahohom nama dohoti Ulaun Nabadiai 256 halak. Napa duahon ima pesta Natal Parjolo 25 Desember 2020 sada ima minggu manugut nama dohoti 236 halak do arian nama dohoti 210 halak. Na patuluhon di Batu Pahuriata do Ulaun Nabadia di bagas ni ruas ni Huria na marsahi renge ima di bagas ni keluarga inang Nyonya Utajulu boru Turnip, inang boru Selaban, amang situa M Sitorus boru Manurung, amang situa CH Purba boru Tokatoro, Aritonang boru si Hombing PR Sirait. Ha parhaladon merdalado ulaun pakkobasion ni parhalado di tonga-tonga ni Huriaton Mauriah KWP Juruju ni uluhon ni Pandita Bonar Tunggul Pasaribu marhite sermon ganup hari Jumat pukul 10 pituwip doa aka rapor-rapor di Huriaton. Martabado pakobasi di Huriata ima marhite calon situa ala amang calon situa Esmunte Wik Estomihi ima mamuka siang tanggal 14 Maret 2020 sada. Sayang kiam martabba naulo makobasi di Huriata sian Wik Nasing marnida di umur ni aka situa di Huriata nunga adong opat nanaing pensiun di bagasan 3 tahun naneng roh. Di bagasan persahiton do sahalak parhalado di Huriata ima ala amang situa CH Purba nunga hampir 2,5 tahun masoho nasida mangula di Huriata alane persahiton nasida sahatu partikianon di Batu Paparhalado do ganup minggu evaluasi pelayanan di Huriata marhite-hite sermon sudi keputusan rapot Huria marusaha do parhalado Batu Pahon asa sesuai dohot aturan ni AKPP
keputusan-keputusan penting sarana RPP jumolo doi marhite-hite langkah-langkah obar tu aturan ni HKBP dungipe baru diputuson jala ditiktikon. Dung resort huriata dipilih do obat situata gabe parhala do resort imala inang situate boru lumbentobing sebagai sekretaris bendahara, ala amang situa J Marpaung sebagai utusan sinode distrik, ala amang situa M Pasaribu, ala amang situa J Hutajulu songonima nang sian haparhalaron ni huriata. Bidang pelayanan koinonia sekolah minggu. Saya di bagasan pergumulo do seksi sekolah minggu lau patupahon program sekolah minggu di tengah-tengah ni namasa kopi saplusia. Ai sebuah merdalam program ala sebuah tatap muka doho aka sekolah minggu. Gabe marhitela streaming ma di patupa pangajarion di sekolah minggu. Tentu gabe moru do kualitas ni pangajarion ni. Alai nang pe songoni adong do program na pinatupa ni seksi sekolah minggu di huriata na perjolo perayaan pasca sekolah minggu, pengadaran telur pasca, sian keluarga anak sekolah minggu, Natal sekolah minggu 2 hari masuk tanggal 10 Desember do tanggal 10 sia Desember nang salpu. Minggu 10 Oktober 2020 sada martabado guru sekolah minggu tulu halak ima naposone huriata Leni Limbong, Alfredo Tajulu, Riris Boru Galung. Nah, mangihut di tanggal 14 November 2020 sada masohot do ima guru sekolah minggu hala inang lira boru silaban dola inang boru na 70 sian guru sekolah minggu alani pangidoan nasida. Nah, mangihut sian seksi remaja na Posebulung mamuka adong kopi saplusia masoho do sudi program ni remaja HKBP do na Posebulung di huriata ima sian Maret 2020. Alai mamuka 16 Oktober 2021 na salpu nungah aktif remaja na Posebulung HKBP jeruju ima patuhaon pai HD remaja na Posebulung rata-rata 25 halak. Jalan merhitima di patupa program latihan kor pembentukan panitia Natal dohot patupahon perayaan Natal tanggal 27 Desember 2021 na salpu. Sibanon ditangyang ta ima asa sudi nian remaja na Posebulung ni huriata retama dohoti kegiatan remaja HKBP di huriat tahun ala torop do aka naung kuliah dohot kerejo dang masuk be tu remaja na Posebulung HKBP jeruju. Na mangihut seksi parupuan di patupado pakobasion di seksi parupuan di tonga-tonga ni huriata PHD ina mamuka sia tanggal 4 Februari 2021 na salpu. Di perpunguani si patado di patupa kunjungan diakoni turuas ni huria na Mersait ima hala amang situa MC Turus hala amang situa CH Purba dohala inang nyonya Hutajulu boru turnip hinorhon ni persahiton nani adopan nasida di perpunguanon dang di patupa dope latihan kor ala ni persahiton namasa. Cukup berperan aktif do ina laho mengurupi panitia peresmian resort asa merdalan do denggan. Mamuka tanggal 30 Oktober 2021 nunga boi be di patupa kor di huriata jalan mamuka di minggui PHD ina pitor di patupa do latihan kor jalan marede hobartu roster na pinatupa ni perhalado ima asa sada di bagasan minggu dina manguduhon kor. Jala ina Kamis ina parupuan Deborah marede mengikuti program nasida jala di pahobar tu protokol kesehatan HKBP jeruju di patupa seksi parupuan Natal parupuan di huriata ima tanggal 22 Desember 2021 masuk pukul 10 siang. Wip dipadiri panitia laho patupahoni merdalado di bagasan lasiniroha niuluhon ni ala inang Bibil Pro R Sitanggang sian HKBP Pontianak.
seksi ama. Masuk do program ni seksi ama do kor ama dung adong kopi 10 siai alai mamukka tanggal 21 Oktober 2021 merdalama program ni seksi ama ala nunga lam lumonggar persahitan kopi 10 siai sian hasianganon jala huria nunga patupahon evangelisasi kor mersite jadwali di patupa jala mamukka sian ima kor ama PHD dohot latihan kor jala di patupa do latihan kor dohot patupahon Natal ama ima di tanggal 20 Desember 2021 na salpu jala di patupa ama do parsel Natal tuakar ruas na di bagasan parsahiton ima 10 halak godangna lansia dang terpatu par lansia do pe program ala ni kopi 10 sia ala peraturan ni pemerintah lansia adalah golongan lemah tubuh dan mudah tertular COVID-19 dang dipaluas marpungu-pungu tatengnya koma sanggiat hatop COVID-10 siai salpu sian hasianganon pelayanan marturia naparjolo pelayanan musik dinggadam dalam pelayanan musik di gereja tahun 1 bulonon di patu pado roster ni song leader ganup ari minggu jalan merdala do lingkan arang do perguruan ni akka song leader dagan so menguluhon paredion di ibadah minggu merdala do dengan pengiringan musik di ibadah minggu songone nang di ibadah na asing sarana pamas-masuon pertupolon acara na asing pe jalan merdala do 2 bulan les organ ima sian Mei 2021 ngajaran ni hala amang hasiombing songon seksi musik nasida masohot ala ni kopi sapusia lam nakok di bulan namangihut agiamatu tahun naroon boy merdalan muse pelayanan sending di patupado di bagasan tahunon pembentukan tim 10 dibagi 10 maneng 15 kakak ruas gabe beta-beta ni sahalak situa alaidang merdala dope dohot maksimal anggiama di tahun 2022 boy merdalan asalam retar ruas ni huriata madohoti dohot mengatusi program ni huriata pelayanan diakonia seksi diakonia sosial dinggado merdalan hobartu program ni huriata seksi pendidikan merdalan do ima stimulus tuaka danak na berprestasi seksi kemasyarakatan dan apala godang di terpatupahita pakobasion di bidang kemasyarakatan ale merdala do pengamanan sian Polsek Barat do Polda ima dia kegiatan tahun baru do Natal 2020 sada pelayanan parar tahun tinggal do aka informasi pelayanan ganup minggu tapabua turuas ni huriata marhite-hite tikting dohot tikting na maragam napa dua hon dinggado merdalam pemasukan ni parhepengon ni permasukan parhepengon si ganup minggu ima marhite-hite tikting parhepengon dinggado merdalam verifikasi ganup sahali 4 bulan do badanau di huria jala verifikasi resort dohot distrik namangihut servis pagar depan gereja las dohot mengecat namangihut masa penggantian lampu yang sudah mati namangihut laporan keuangan ganuk minggu laporan pemasukan do pengeluaran ganuk minggu dohot pilihan bulanan sehali 4 bulan dilaporkan namangihut diobasi huriata administrasi surat menurat ima tuaka ruas ni huriana pindah gereja ke dohot surat pengantar surat terdiri do angkalan asing pilihan maneng parhepengon ni huriata ta mulai tiado pertabani pilihan sian roha naukap sian sudi ruas ni huriata alai godang dope naso pasahaton kewajibanna tuhuriata marhite-hite pilihan bulanan ai pilihan bulanan wajib doi dipasahat tuhuria
alai dang ditotopon huria sadia balgana salinai hujahahon taringot tu perpilihan hamulat do martaba pilihan sian roha naukap sian sudi ruas ni huriata alai godang dope naso pasahaton kewajibanna tu huriata marhite-hite pilihan bulanan ai pilihan bulanan wajib doi di pasahat tu huria alai dang ditotopon huria sedia balgana tergantung tu kemampuan ni keluarga ma alani asa sudi mahita makarikotoni adong data sian tim audit taringot tu pilihan bulanan kategori umum ima naso pasahaton pilihan bulanan di bagasan sataunon 31,5 ma sia ruas ni huriata ruas ni huria na pasahaton alai dang sahat 12 bulan ima 10% 10,56%. Ruas ni huria na pasahaton 12 bulan ima 58,5%. Molo kategori wek na pasahaton pilihan bulanan wek Bethesda 40% sian 55 kakak wik Maranatha 50% sian 84 kakak wik ex Saudi 70% sian 44 kakak wik Estomihi 82,4% sian 47 kakak tahalas sodo pangaramotion ni nata bendahara ni huriata do perhalaro per tahun nang tim audit dinggado markuitansi nasa pengeluaran ni huriata di patupa huriata do penetoran persembahan pusat per bulan jala dinggando mardalan setoran tu resort do tu distrik nunga denggam mardalan di patupa huriata gerakan 1.000 lau mengurupi dana pensiun HKBP nala mengalami keminusan. Kegiatan perayaan merdala dosude kegiatan perayaan na parjolo perningotan hama mateni Tuhan Yesus ulau na hohom perayaan Paskah buah-buah ijuk perayaan hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang perayaan hasa sahur ni todi purbadia perayaan Trinitatis perayaan lahir HKBP Jeruju ke-38 tahun dirayakan di sekolah minggu, ibadah pagi, dohot ibadah harian. Perayaan ujung tahun perhurian, perayaan Advent, perayaan Natal di huriaton, sekolah minggu, remaja, hama, ina. Toropdo naro di bodari Natal umum. Natal naparjolo, Natal paduahon. Alai sudi Natali sesuai dengan protokol kesehatan. Namangihut panitia di huriata. Naparjolo panitia pembangunan. Di prograpon huriata do panitia pembangunan. Boy padirihon konsistori huriata. Dohot pengadaan dana totok ripe 2020 sada. Jala merdala doho bartur rapot huria. Jongjong do konsistori ni huriata. Jala dipatupa do peletakan batu pertama. Na niuluhon ni uluan ni huria. Di tanggal 10 Februari 2020 sada dihadiri panitia pembangunan do panitia persiapan resort sikop do konsistori hima di tanggal 25 April 2020 sada jala dipatupa do penerahan kunci tuhuria sian panitia pembangunan do panitia persiapan resort jala di hari sadari ido dilaporkan panitia pemasukan do pengeluaran tu pembangunan konsistori godang donian disakapi huriata merhiti-hiti panitia pembangunan alai ala situasi pandemi ekonomi jemaat pastilah berpengaruh alani horan konsistori do na terpatupa huriata di tahun 2020 sadon sayang giat ma tu tahun nanengro jempakta boy merdalan akka natasakapi di Suriana na paduahon panitia persiapan resort panitia peresmian resort Obar tu rapot huria tahun 2020 dung sipul 2020 sada dung sipul dipadiri konsistori ni huriata
disakapi huriata ma patupahon persemian resot jeruju jala boido merdalan sudi hobar tu sakap dohor rapot ni huria tahun 2020 sadai songonema nang pertodingna di tanggal 2 Mei 2021 pembentukan panitia peresmian resort jeruju jala panitia tetap do panitia persiapan resoti alai dilengkapi ma aka seksi-seksi ni panitiai SK terlampir jala pelantikan di tanggal 10 Mei 2021 Minggu Arian jala ma panitia medalaton hasil rapat huria ima totorime peresmian resort merdalado hampir 90% ruas pasahaton. Sabtu 10 Juni 2021 verifikasi kelayakan persiapan resort jeruju menjadi resort baru di Patupa sian kantor pusat HKBP ima marhite-hite pendeta Nexon Simajutak pendeta Ligat Simbolon do Situa P Gultom Merdala do verifikasi jala dinyatakan layak menjadi resort. Hasil ini dikirimkan ke kantor pusat melalui proses 20 de Boskap pendeta Nexon Simajuntak. Senin tanggal 2 Agustus 2021 Gereja HKBP Jeruju rapat parhalado persiapan resort materi rapat pembentukan parhalado resort ima na terpilih nang tajahau naking. Di Minggu tanggal 8 Agustus 2021 rapat panitia peresmian resort persiapan pelaksanaan peresmian resort. Minggu tanggal 22 Agustus 2021 peresmian HKBP Resort Jeruju niubasan ni amang preses Distrik 2 Pelalu de Boskap pendeta Nexon Simajutak NTH dohot rombonganna. Di Patupado penggalangan dana madok mauliati do huriata ala dinggado basana boy merdalan peresmiani jala tolop ruas na mangalihon dukungan secara moral pola do terpapungu kas resort lebih hurang 110 juta. Minggu tanggal 5 September 2021 serah terima panitia peresmian resort jala pembubaran panitia. Statistik jemaat tahun 2021. Obar tu data na di pasahat di tonga-tonga ni huriata. Gabe songonom maharuason ni huriata. Perjolo hujahahoma ruas huria na moru na perjolo imana modding 10 halak sa halak mai ina 2 halak mai dadana bawa 7 halak mai ama tapola hujahaho be alanunga dijahaho ni di ujung tahun perhuriau ruas napida huria ama 3 halak ina 3 halak dadana sahalak hima keluarga ala amang Teguh Christian Robin Hood Panggabian keluarga Manupa Agus Wan Silalahi dohot keluarga perlindungan Ade Putra Gultom namuli ima 3 halak naposo boru ima Yesi Herlina Boru Simajunta Amajia Florida Hutapea Ropina Demeria Butar-Butar nahona RPP 2 halak naposo bawa ima Riko Erwin Sinaga ala murtad tu gamo na asing na mangihot Bisar Victor Lumantobing marhasohotan so pangatusayon ni huriata ruas na tamba na lahir 4 halak bawa 3 halak boru tampola hujaha datana ruas na mendaftar gawe ruas ni huria ama onom halak ina onom halak danak 8 halak ruas na mangoli 3 na poso bawa gabi tabba ma ama 3 gabi tabba ma nang ina 3 gabi songonom ma statistik ni ruas ni huriata jumlah kakak 277 kakak ama 200 sahalak
ina 225 halak, bawa 147 halak. Borua dana naposo bawa 147, naposo boru 120, dan ada boru 70 tolu, dan bawa 82. Statistik 2020. Nataba kakak sia ama sia ina sia, dana bawa sia dana boru onom. Namoru kakak opat, ama 10 ina opat, remaja naposo bulong bawa 5, boru tulu, dana 2, dana bawa dana boru sahalap. Jumlah ruas tahun 2021 kakak 242 kakak, ama 200 halak, ina 270 halak, remaja naposo bulung bawa 142 halak, boru 117 halak, dana bawa 80 halak, dana boru 70 halak. Panipuli kurang matongon binahin di Jehovah tu hita marulup-ulup jalan maras rohama hita disi di naung taihuton berita juru tahunon patut dota alusatta debata di bagasan rohanta tauloi do debata di hurianai manang dalam medau do rohata sianibana songonodo hatani Jehovah debatani Israel surat tomma diho saluhut hata naong hataon tuho tusada buku asa adong paingotingotommo Jeremia 30 ayat 2 atong nungalam jono hita tu ujung ne saluhutna maroha mahita jala manakasma tu tangiang alai digijang ni saluhut nai masih haulongan mahita ai dihukupi holong ni rohaido gudang dosa. Sara Petrus 4 ayat 7 do tuano. Jiruju tanggal 31 Desember 2021. Huluan Huria pendeta HKBP Resa Jerujuk pendeta Bonar Tugro Pasaribo STH ditandatangani. Mauliate madihita songonima perdalanan ni Huriata di tahun 2021. Oras madihita. Tabegi mamuse berita perhepengon ni Huriata jalata buka bima nadong dihita. Dabang dainang dan hawalongan di bagasan guardi tuata Yesus Kristus songoninang yanakon nami remaja naposo songoninang yanakon nami dana sekolah minggu nadong di bagas joron itu hatta hujaho kami mas songon rekapitulasi laporan ni keuangata ima sian Januari 2021 sahat tu November 2021. Mula dong damang dainang na dihitabe buhi mata buka. Mula songon pelian bulata nunga di patorang amang pendeta. Sonari nahubacaho kami unak palara sude boido sukuneta bolo adong hahurangan. Setabi dihamu amanami nanami bolo tungadong songon ausad diri sebagai bendahara. Mohon maaf damang dainang inama sian gugu ni basad diri alai molutung pe adong hahurangan buido hamuna madokon tu hamisad diri di dia hahurangan nai damang dainang nahawalong hami di bagas guarda Yesus Kristus songonon ma songon dihita
bolo tabereng laporan per minggu nunga tabereng jala kesimpulan nama hujaha sonari damang dah tersongonom ma laporan kewangata penerimaan nihuria selama setahun 337.400.600 rupiah. Di pembangunan 34.000.000 rupiah. Pusat 10.325.000 rupiah. Berjumlah ma 310.720.600 rupiah. Saldo awal di huria ono 57.600.500. Pembangunan 16.731.040 rupiah. Pusat 10.717.200 rupiah. Jumlah 10.147.740 rupiah. Marpungu masaluhna penerima saldo awal 405.100.100 rupiah. Di pembangunan 50.734.150 rupiah. Tu pusat 33.102.200 rupiah. Jumlah 420.137.250 rupiah. Pengeluaran selama setahun 300.621.600 rupiah. Di pembangunan 40.550.150 rupiah. Pusat 20.210.200 rupiah. Jumlah 322.530.750 rupiah. Saldo akhir kewangata sahat 1 November. Saldo huria 100.410.500 rupiah. Pembangunan 2.054.000 rupiah. Pusat 3.804.000 rupiah. Jumlah masude 106.316.500 rupiah. Diketahui perhalado perharat tahun Ima amang situa J Marpaung SE tertanda tangan. Bendahara Ima situa H Boru Marpaung. Tim audit dan verifikasi keuangan huria Hima ala amang situa P Nadeak. 2 hala inang situa T Boru Lubat Tobing. Mengetahui do menolobi mengetahui Ima pendeta BT Pasaribu STH sebagai pendeta Resort Jeruju di Jeruju 30 November 2020 sada. Songoni mara songon kesimpulan ni kewangata molate madi tuhata molate madi hita saluhna. Amen.
dokata perjulu nama wakil luras ni huria amang tiji sinaga nama wakili perhadu situ aji uta julu pinasa perjulu tu amang tiji sinaga. Shalom. Mulai tema di Tuhata di dengan ni basana asin rohana napalos sita ro memuji pasang warna di ibadah akhir tahun 2021. Nah ni hormatan kami amang padita dohot amang parhalado inang parhalado suang soni terluwi ma di damang dainang yang akon nami remaja na po sebelum sekolah minggu songon hatan na tua-tua sada silop pagadong dua silop paubi molotung pehami mewakili siat tonga-tonga ni ruas jerujuan madohata di ujung tahun ibadat tahun rap sude mahita manginang taruli molo taparwahod do di refleksi perdalanan ni huriatta di 2020 sada naong di pajojor amang padita resokta amang pasaribu di tonga-tongata memang patut jala ikon marlas ni roha do hita saluhukna ruas ni jeruju diasi do dengan ni bahasa ni Tuhani natok tong mangaramoti pardalan ni ngulutta pardalan ni huriat tahun di tonga-tonga ni pandemi covid 10 tahun na sude sendi-sendi kehidupan sedin-selini sude do terhambat di parsikolan, di parkarejuan nangpe di tongani huriatta tabigenakin melalui media YouTube nama pasahator pararaton barita nauli ang padidata do parhaledutta tu tonga-tonga ni kehidupan pribadita asa sahat kata ni Tuhani ditongani padalan ni huriatta tongdo gudang akadongata na terpapar jala parjulu di alap Tuhata nasida alai tongdo madok mulyate hita tutuhata jala sisa datang yang hita saluhukna asa tibu tarabul dia kadongata sahuria na tong di bagasan lungun ni roha dok ni roha mulai hati di Tuhata molo di luas Tuhata hidupe dia kadongata sahuria na terpapari malum nasida siap persaiton covid 10 siai boi marlas ni roha rap dohot tita memuji Tuhata molo tabereng tabiginakin di perdalanan ya kegiatan ni Gerejatta 2021 memang secara persentasi sudah bidang do kurang di perdalanan na dang bosikop sudah alani situasi kondisi kopiton ale mulai tema di Tuhata asirohana diperbusiui pamerintah jala di loas hita ruas jeruju dokon tetap hita patuh tetap hita prokes di dalam situasi ibadah tetap taului ahana nidok pamerintah nangpe kadang gabe sumurut ya sumurut kita naneng memuji Tuhata alai demi
kesehatan kita bersama budu merdalan dengan ima refleksi di tonga-tonga nih perdalan ni huriatta di 2021 atau resolusi 2022 harapan so kita sebagai jemaat HKBP Resort Jeruju pribadi lepas pribadi tetap mahita pasahat to dirita di tahun 2022 nanang tatomu kurang lebih 3 jam naik tetap mahita sada tangiang mars tangiangan selukna ruas asa di pardalanan ningulutan non sudah hita tong diramut itu hatta terlalu mah dia harapan nih keluarga lepas keluarga ya kayak anak kota boy tercapai ya cita-citana dia ka ama ina boy lam mengulu lam mengerbang rumah tangga di Huriatta program 2022 nanang si patupon ni Huriatta sudah seksi sudah kategorial boy merdalat dengan jala sisa datangnya kita atau emas salpu kopi 10 sion asa boy hita marlas ni roha menguji pasangan petuat tai di tahun 2020 dia songon resolusi songon jemaat hita jemaat ngata berenakin kondisi berik kondisi keuangan asatung kerjasama asatung bergandengan tangan kita sudah ruas dan adong naso terpatupa di taruas melau sadar rohata mamereng mengurupi akaah program niureta nggak terbukti gedung gereja tahun songonima wehana nggak terbukti adong serbagunata nggak terbukti adong konsistorita nggak terbukti jadi hita sadar resort sudah ini dang alani gogoni panitia dang alani gogoni angpat dita do parhalarutta sudah ini alani gugutta do manupahi saluhut aka kegiatan ni gerejatta tapuji ma tuhata rap tuhani mahita nanaing medalani perdalani ngulutta di 2022 asa tong di bagasan lasni roha hita di bagasan serni roha saling bergandengan tangan asa tohoma hita songo ruas HKBP diberkati untuk menjadi berkat di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah lingkungan, di tengah-tengah parkaryuata terlungowi ma di bangsa dok negara ton terlungowi di juluni tuhata Om Mahata Sautik Sian Hami mewakili ruas saya tuhata ma mangaramotita saluna butima oras Mauliate perjolo tapuji matuhata alanya sidok dengan dibasana totong mardongani hita satro ditikion boy hita marhai pason ganuk bersada-sada ro siap bagas tabi tu bagas garijon manak tu bagas joroni tuhata jadi au mewakili songon perhalado pasahaton mauliate tu sude ruas ni huria nama aleo partikianna dohot rohana do pikiranna lau manupahi sudah kau lau ni huria aidang boy mardalat sudah program ni huria marang ahape nata sakapi anggo holang siap perhalado alani itung mauliate situ tudo doron nami so perhalado hami pasahatu tu sudah ruas ni huriata nama aleo rohana dimana gabe olo dipilit gabe panitia baik itu panitia pembangunan do panitia pelaksanaan resort naik baru. Jadi hamu amang dot hamu inang ruas ni huria. So kami so perhalado hami
Kami menyadari bahwa apa kami ini adalah manusia yang lemah. Songon ula-ula name kami di bagas joron itu tahun pararhamu mahami asa margugu kami liau kamu semangat kami asa boi kami mangulak kaulaun nami songon nahina pinar cita muna asa boi hita saurdut lau mangalakaon akasilakaon nota tujuluan nareon asalam marsaringar suarani Tuhani di tonga-tonga ni nahumaliak kita tardumobi di akka na sosaugamo do tita asa boy hita toktong songon naidok ngi ala amak sinaga naking seiringan kita seiring sejalan boy hita masih tukar pikiran masih tukul-tukulan. Kami menyadari songo perhalado kami na uluhon ni amak padita gudang do hagaleon nami alana sarupa do kami do tamu sama-sama manusia lemah jala siatano do hita. Jadi di baheni ikom masih tukul-tukulan mahita masih tangyangan asa boy jupang akan atasakapi jala dapot akan atalului. Na pos dorohan nami dihamuna amanami do inanami sudah akka program mihuria akan ata program po di rapot-rapot huria boy do merdalani dengan tarlumobi di tahun 2022 na nang rok molo sar urdot tita di baheni mangidu hami tunggomos asa saurdot mahita unang holan na masih salahan molo tungadok pe salah nami amang inang di pelayanan nami marpamuati marohamuna dang nausang aja hami jala mangidu hami do tormat tuhamuna molo tungadong tarlumobi BH adong akka laporan-laporan keuangan tarlumobi ala molo menyangkut keuangan boido gabe kurang denggap persaurata boido rohamuna tu konsistori lau manukut tu hami songo dia do laporan keuangan asa boy hupatorak kami songo naudokon nakiningan songo jolma na biasa kami mungkin kelemahan itu adalah manusiawi ala yang go Tuhan kita itu adalah yang sempurna jadi anggo kami dang na sempurna kami na sempurna cuma dia yang di atas sana jalan apos dorohan nami songok kami alana tambah tahun kami akan semakin tua jadi songok naidok ngihatan na tua-tua molo roudani purma akka palaka molo tambah tahun ni moru manang akka laka-laka jadi kami pe songok perhalau do moru do nang laka-laka nami molo tukperang boy kami lau mengunjungi hamuna amanami do inanami setiap keluarga tu bagas tabe marpamuati marohamuna kami bukan sengaja alai ima gogunami jalan apos dorohan nami anggor ditangyang nami tok tong do hamuna amang inang ruas nihuria gabe pejuruju tok tong do hamu hutangnya ko kami jala pos marohota di debata na tok tong do donganan nahita molo saurdot tita tujuluan nyarion jadi saya dipasu-pasu mata debata mahita di tahun lawan alpuat tahun 2020 sadon tarlumobi anon nang di dalam madalani tahun 2022 Tuhan memberkati mau lihat ya ada rakso martangnya kita pangodianon jahan majo songo sunggul-sunggul di hita di bagasa budarion perjolo hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 Patupaon huriata do parmingguon sehali masuk 5 pukul 10.30 wib marbahasa Batak Paduahon sekolah minggu di Buhaima masuk muse minggu paduahon tanggal 1 Januari 2022 Tuluhon di minggu tanggal 2 Januari 2022 Parmingguon ima pukul 8.30 1.30 wek Bethesda dot ex Saudi bahasa Indonesia jala dipatu pada live streaming pukul 10.30 1.10 ima wek Maranatha mar bahasa Batak so ini mah sunggul-sunggul hita martangyang mahita Jehovah na di surga amanami marhiti Yesus Kristus dihamalati horohanami do Tuhan
ala toktong do di pasar ho to dimi tu pamatang terlembowi ma tu partodion nami. Tuhan mauliate diudut toho sa hanguluan nami sa tu partekianon terlembowi ma dina mangujungi tahun 2021 daun hami saluhukna ruas Nihuriam HKBP Resort Jerujuan sian namet akayanakon nami nama godang Remajana Poso naksongoni kanatoras akana tua-tua nami Tuhan 3 jam nai tutu naksal pohonon nami ma tahun 2021 daun posroha nami Tuhan nahoro manggongkep kami jala padomu siak kami akamara persahiton di perdagingon asaboy hami tutu manalpuhot tahun 2021 daun di bagasan hai pason di pematak perdagingon nami anggota dinami Tuhan toktong gir-gir do tugu marhapor siat tuho Tuhan godang do nahua do pihami di tahun 2021 siapa motam bersaluh ne Tuhan molo tungadok pe nanek sal pohonon namion dingulu nami ganduk mersada-sada manak perkeluarga akahamaolon naksong niya kelas niroha bergati sorin di pasato tuhami alaisian asinurham doi jala sa pamotamu Tuhan jala idoha person nami toktong dohami tutu mersigatuk tuho dang alani pikiran nami gugon nami pabahenan nami tungasiniroham do saluhu na Tuhan boy hubulus sami tungadok pe Tuhan akaruas Nihuriam satu partikianon di hagalion di perdagingon alai toktong dohami marsigatung meraporusan merapor siat tuho tukoro pangalualuan nami anggo panggobation sudei Tuhan holan dalat doi alai tung asiniroham do natuk boy mangurati mangutsati pamalupon akka parsahitoni siap pamatak perdagingon di ruas Nihuriam na soboy hu guari hami ganu marsada-sada Tuhan moloboy pahami tutu anob tolhas tu tahun 2022 dangalani pak bahanan nami gogo nami Tuhan alani pikiran nami tu ngasini rohamdo alana porsero hami Tuhan boy tolhasonomu hami di bugasa orongeno saluhuna da kurang manangaha jala patol hasomum hami tutu di bagasan hai pason pematak perdagingon nak partodioni jala hirim rohanami Tuhan porsea hami tok-toko miat di hami di tahun 2022 dang haranapan nami Tuhan dang haberengan nami dakka pikiran nami dakka dalan nami tutu molo hami jolma biasa nama kaporseho asotama hami tutu di hadapanmu siap onana saat ujungna tahun 2022 Tuhan olan asin rohamdo Tuhan do pangasahok kami jala porsea hami setia ho Tuhan di hami ho Tuhan Tuhan tahun kesetiaan jala hami pesungguli Tuhan jala mangula matot dimi di hami ganup asa setia hami Tuhan memuji pasangan pekko marhite parmingguon pelayanan dohot akana asing si ulahonon nami di tengah-tengah di parsauran namion alani setia mi Tuhan setia hami tuho lenomo hami tutu hai pas doho gogone baru lama ngulahoni ganup di tengah-tengah ningul nami na porsero hami Tuhan na lenomo do tutu di hami aka ari nauli na denggan tuma kasoroni ari pe Tuhan horo na botosa na lenomo do di hami marita seni roham asabuy hai madalani jala boy hai makamanakon takas de boto hali Tuhan horo na botosa dak kami takoto hami na dak sebulusan nam tu 2022 on tungadok pe Tuhan akan aneng masa
na naeng rongom totonga-tonga ni perjalanan nami di tahun 2022. Molohodo hujau hami marhite tang yang nami jala horho persehami. Tuhan pada umur dosa kami saluhu nai. Talumubi ma Tuhan huwa kami tang yang nami. Ima negara namion manguluhon akka perkarjuanna kasuluhononna sian pergijak sahatu toru Tuhan. Sehoma napar mudu-mudu nasida mangalian hatorangan di pikiran dohot yasni roha lau mangulahon akaluan nabi boy gabis lasni roha di masyarakat. Songoni Tuhan COVID-19 nak songoni akan amasa na baru dokon Omikron. Tuhan tuhoro pasahat tami. Tung puasom habadi omido na boy tuk pasisihon pamagohon siat tonga-tonga ninggul nami. Mula tuk peadongi Tuhan ninggul nami. Saya sungguli mahami tutu boy mangulahon ima protokol kesehatan asayas sami jala boy malua perdagingon nak pamatang nami sian persahitoni. Jala saya pargogoy matuha sude aka pemerintah na mangulahon akan ahok bartusi ya kasih bayaran nasida pagombation dohot aka na perlu tu masyarakat. Patu pamur itu hamarite asin roham jala tuk do negara namiom majaloi. Asi maroham ali Tuhan gonggong mahami saluhu na ima negara namion masyarakat di negara namion nang duniaon. Boy hami tutu madalani tahun 2022 sebulan satu jungna. Khusus nama Tuhan hami huriam akaibere resok jerujon. Sian namemet sian akan nami remaja na poso sian na toras na tua-tua. Horo Tuhan na punah hami na punah ho. Dakuboto hami Tuhan molosoho matpar mudu-mudu hami saluhuna digulmit ngulu nami. Alay na pos dorohanami Tuhan yasi dotong rohami. Terpuji maho Tuhan sehoma nama ramoti sude perjalanan ngulu nami. Takas Tuhan molotukpe adong di huria namion ima perkarijuan takas ibotoho di tahun nama sa kopiton disudi panggumiton ninggulu nami adong nahurang aka panggulmiton sehoma Tuhan napatongot toni jalalema pikiran natorang dohot hati uron dia kahura ruas ni huriami lau mengalului daraman nadenggan dohot akasilas ni roha tujulan narion dari Tuhan kalumuwi mat tu tahun anak sa basa honomo Tuhani sepatongom maka pacapalan nasida Tuhan boy silas ni roha jala sihamna Tuhanon na tu arupam mo na badi padao ma Tuhan siak kami tutu akatahi-tahi ni sibolis na boy mangalalahami kalumuwi ma Tuhan di tonga-tonga ninggulu nami mengalului akapacapala di hami dohot akasilas ni roha di tahun 2022 on asi roha mali Tuhan sian horo saluhu nai jala tu dohai mat jaloi molo horo hujo hami di tonga-tonga ninggulu nami siga no pari hehe peham sepeduman nami Tuhan molo horo hujo hami sian alamu do hami tutu ari natiur dohot aka perkarijuan dohot akana hobbar tunggulu-ngulu di perdagingon di tonga-tonga ni ngulu nami siga no pari ali Tuhan iro persen nami Tuhan Tuarupam muna bari terlumbo bima Tuhan taka yanakon nami sai ho mana makubasi nasida mole patong kope akka karejo na hobbar to talenta na binasa mi bai mana sida Tuhan sia tidakon silang sia tidakon Kristusi di tonga-tonga ni akka pakarejoanna asa unang gawe Tuhan sisurahan agawe si halamonot teman nasida Tuhan di tonga-tonga ni akka perkarejoan nasida mula sunawat pe Tuhan akka perkarejoan patong ma akka perkarejoan nah bar tulomo ni roham nakso ni Tuhan akka anak ni ruas ni huriam molo na martahi tu akka parokapon sai lem makarokap marhiti asin ni roham tunasida padao ma Tuhan akka anak kon namion sian ela-ela ni sibolis nasonan ni holmon roham sai setia manasida le Tuhan manghuton hori tonga-tonga ningguluna manang na dia pinasida Tuhan
Mengaluluya kangulu-ngulu dah persikolan nama. Saya setia mana sida Tuhan. Holak kodo dipapuji-puji, dipasangap di tonga-tonga ni nguluna. Asa boy na sida Tuhan, malas ni roha jala siokoporo na sida le Tuhan. Asi maroha male Tuhan. Molo tuk pehamian no mulak sian bagas munabadion. Saya ho mana pataroh kami saluhuna sahat kami itu bagas na ibe di bagasan hari pason. Di bagasa porogenope Tuhan. Na mangulum mahami tutup di poduman nami be. Saya ho mana mengaramoti hami. Jagai hami Tuhan. Saya padungo mahami di bekas nasi pasok di mata perdagingut tumandogot niari. 5 hari nasi basah-basah nomi. Hari tau baru di hami. Nalaus pakaian nami di gulmit nami. Pasu-pasu mahami na manguduti ulau nami. 5 di tahun na pinasa saumi. Boy hami tu mangulak ulau nami. Jala boy hemat dapat akaselas ni roha. Tahu may puji-pujian siya malatihon nami ku arupa muna badai. Terpuji maho Tuhan molo tu ngadong akahurangan nami. Hami jol managaledo asiroham. Urasi Tuhan asa tamahay majalo akas basmi jala talup hami ima majalo aka asi-asinim. Asi maroham mali Tuhan. Upas hatam matangi yang ilit namion. Kolam mangasahon gorden nakmu Tuhan Yesus Kristus sihokop kami jala si palua hami. Oliate mariho. Amin. Dame di debatana semurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot roha munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita damang dainang na niaulongan ni Tuhata di ujung ni tahun 2020 sadarion maneng saborginon dipakulingi hatani Tuhata dohita iman na tersurat sian buku Jeremia bidu 20 sia ayat 10 ro di ayat 14 tajahama turpukta marsikap soring songonon ma andidok desi ai songonodo hatane Jehovah molo dungkok na 70 tahuni di Babel ebatokku mahamu dohot pasitongan Tuhamu baga-bagaku nadengkani asa mabuan hamu mulak tuingananon Ainu ngataka suboto sakap aka nahusakapi taringo Tuhamu nina Jehovah sakap hasonanga dotahe dada Tuhangamuan asa au mangalehon Tuhamu ujung na hinalumunan muna jadi pajojo muna maau
uhut lau mahamu martangiang tuau, gabe tangi honokku mahamu. Jala luluanmu nama au laos di Jepang hamu, molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna. Jadi jung Jepang hamu au, inna jahuba, jala mulak bahenoku akan terbuang sian hamu, jala papungoku hamu sian saluhut bangso perbigu, do sian salut inganan ha bolongan muna, nasai laun, nahubaini ninna jahuba. Jadi mulak mahamu buanoku tu inganan haborhatan muna hian lao terbuang ola nidong sa neturpukta. Damang dainang nani haulongan ni tuhata tekas dohonon nami memang agak orang mungkin dihita taberen naking laporan pilihan bulanan niya teh saat laporan ni saat bulan November doamang molo tabereng Desember dang masuk do bedesi ade asa unang siarong no sukun di bagasa rohata mulak sian bagas joroon imajolo sada informasi tuhita ala di pukahuriat tado noaeng mabahen pembukuan sesuai do tahun gerejawi. Jadi molo di ujung tahun Huria ima di bulan November lau disima ditutup parhepengon asa dibiasahon masongoni asa dinggan. Jadi dang di ujung tahun ni sonari maneng di ujung tahun tulbusada Desember ala tapakilala hodo lujani aka bendahara do aka perhaladui molo pola mula bendahara manopot hutana bulan Desember barang nabi no to besong dia paretongan niya teh jadi gabe dihusor mai tu ujung tahun perhuriau jadi dak pola nama pakurangi jadi tu tahun depan akan muncul lagi bulan Desember yang sudah kita jalani tahun 2021. Ima songon buah-buah asa unang gabe suku-sukun di bagasa roha. Namangihum muse marhiti-hiti turpuk taumma. Dapola gajang jami taon. Jinunak pola para dihamu dirimu na modom maneng modohodok. Maneng mengaluli pakut sadean. Dapola sa saparoba jomon. Jadi terpak mahita marparsaurat tuhatan itu hata. Na parjolo berengot na siya turpuk taon molo masa pe paru kilo dingoluta dang nadau de bata siyan hita ido turpuk taon jadi masa pe bangsa Israel terbuang tu Babel alai di baga-baga hode bata 70 tahun mahamuan non silileng na dungi buanokku mahamu muse songoni donang Yesus merbaga-baga tuhita lao mahamu merperbue mahamu atau kamu mabarita nauli ay mula dua usugok muse mangalap hamu sian hasianganon tu surgoi ay ini baga-baga dang nalu pade bata molo masa dihita paru kilon dang naso di bereng debata molo masa dihita noaeng tahun 2020 sada kopi 10 sia dang naso marnida debata molo masa dihita paru kilon manang hamatian alani kopi 10 sia aiso adong pe kopi 10 sia angko na mate doi di sido debata imana barjolo jadi molo adong neng paru kilota di tahun 2020 sada neng merujung ma tahun 2020 sada saya tarokom Tuhan padahal masih anau paru kilon di tahun 2020 sada unang bemasai di tahun 2022
harapan. Tapi yakinlah, firman Tuhan juga berbicara bahwa kehadiran Tuhan akan semakin susah di dunia ini. Akaparukilan. Jadi kalau kita bercita-cita akan bahagia di tahun 2022 dengan harapan-harapan kita, tapi firman Tuhan berkata akan makin banyak yang lebih dahsyat dari COVID-19. Yang menjadi permasalahan, bagaimana Anda menerima? Bagaimana Anda menghadapi idona permasalahan? Memang tangiko do asa dengan sudi aka pinopar. Dengan sudi cita-cita ni aka pinopar. Tapi bukan dari situ mungkin akan ada mara bahaya. Akan ada permasalahan hidup. Maka firman Tuhan mengatakan, dang nalupa debata tuhita mulu masape paru kiloni. Lam disido dipakulingi debatahita. Lam disido didongani debatahita. Molo tatarehon roha na yas majakonibana. Molo tatarehon roha na yas majalo pasu-pasuna. Itu didokot di bagasa turbuk tahun. Nung ngata kasuboto sakapu akanahu sakapi taringo tuhamu. Sakap hasonangan do lehono di debata tuhita di tahun 2022. Tapi bukan kesenangan manusia. Ini kita harus ingat. Tapi kesenangan Allah, yaitu mencapai baga-baganya bahwa orang percaya, orang yang setia harus sampai ke sorga. Jadi apa yang mau kita lakukan akan mengakainang? Dagamotado di tahun 2022 napait. Alai jalo otano pasu-pasu di debatana tongki. Bagaimana kita menghadapi ini? Tatarehom marohanayas. Pikiran na torang. Nani torangan ni hatani debata. Disidoro pasu-pasu ni Tuhan. Jadi moloro dan Roma hitam manarehon ala nung ngaliling lugonyari nang merdala beledeng mesarna Roma udah topu tatarei ma eberta dohot ebernayas alai molo tatarei dohot eber na adong hian miak disi dang adong saat tuhita inumota aeki. Begitu juga firman Tuhan dan berkat Tuhan. Berkat Tuhan itu dekat akamang dirita. Alai bohahita manarehon tangata yasdo bohahita manarehon rohata yasdo. Maka tahun 2022 Tuhan sudah merencanakan berkat Tuhan dalam kehidupan kita masing-masing. Mari terima dengan hati yang bersih. Rohanayas, pikiran yang bersih di tengah-tengah ngoluta. Ni siraman ni firman Tuhan, maka apapun yang datang, malapetaka pun yang hadir, kita mampu menghadapinya. Ketika kita mampu menghadapinya, dari situlah tetesan berkat akan datang. Kalau datang kebahagiaan, mari terima dengan ucapan syukur kepada Tuhan. Jangan berpesta pora. Unang hola lasni roha dirina sendiri di pestahon. Misalnya godang nuaing monang pegawai negeri ianak konni ruas tahun. Bagaimana Anda merespon itu? Apakah kebahagiaan duniawi atau mengucap syukur kepada Tuhan? Maka ketika kita mengucap syukur, mata kita setan berkat akan mengalir. Karena itu persiapkan hati yang bersih, pikiran yang tulus untuk menerima berkat Tuhan. Amin. Kita martangi yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami, diiringi rikodo lakanami,
sian Januari 2020 sada naung hudalani hami satu partikianon 30 sada Desember gudang do hudalani hami perdalanani adong doi mabahin marhujinjang hami alalas ni rohana adong doi mabahin lungun rohanami gabi terilu-ilu hami alai lau disido disukuni ho hami disungguli ho hami dipakulingi ho hami lau disido digorai ho hami dina mangalopit tangan hami makamolati hon saluhut nai lau disido nang dialusi ho jalan dileho ko pasu-pasu alani ido boy hami jongjong rotu bagas sorom diborngin na badiyaw makamolati hon saluhut nai anggo babiat panoroy anggo sibolisi sahito tudo na sida mamereng tikina dakia lupa mangula-ulaw na naeng dipangan do hami naeng diyaw do hami alai satu partikianon margogo do hami pinargogoan neto tim probadia mardala dope hami di habadiawmu mardala dope hami di hatam maperwiho dope hami satu ngulu nami di tikion Tuhan Jehovah Dewata amanami ala jolma do hami madalani ngulu nami dina marukil hami ulu disipata merdua roh hami makaporsiai ho alani Tuhan diborginon roh hami Tuhan rupamu sesama dosa nami asa tama hami majakon 5 tahun pasu-pasu tahun lasni roha tahun kesehatian di tonga-tonga ni HKBP asa saroha hami memuji pasangan guarmu nabadiai asa saroha hami maperwihun hatam di tonga-tonga ni keluarga nami pos dorohanami di situ Tuhan iring-iringomu dohami ditiki nabuha tangan nami ias rohanami ias pikiran nami mejakon pasu-pasumi mas sampai paru kilon di tonga-tonga ni perdalanan di ngolu nami di tahun 2022 nanang ro hami toktong gugu tugu urat nami tugu hapur siaon nami dang boy hami diombang-ambingkan oleh situasi na adong di Portibion. Pos dorohanabi disi hasonangan dole honomo di hami, hasonangan di tanoon, hasonangan terlumobi di hanguluan sogot. Aitu sido di baga-bagahon ho ngodo nami. Simaroham Tuhan diborngin nabadia diborngin non patupaon ni ruas ni huriamdo di tonga-tonga ni bagas nabi perpunguan martangiang mangulumpon tahun na baru dohot makamelatihon pangiring-iringomo di tahun nang salvo pasu-pasu masaluhun na akauluan na manguluhon partangiangani pasu-pasu marhiti-hiti tordim asa margugu ibana marjamita mabaritahon barita na uli di tonga-tonga ni keluargana pos dorohanami patari paromo dohami tu tahun 2022 mauliate madiho amen maride mahita tapapungo mapiliata Jesus,
kadongan satu kinari salpuhonota nama tahun 2020 daon jala bongotota tahun nai baru 2022 dinanaing tadi konota tahun 2021 daon jala bongotota nama tahun 2022 di pabotohon debata tuhita pabuah sakap hasonangan do sakap ni debata di ngoluta tiba ini unang lomos jalatok tong mahita dungo uhut hobas diulaun nani halomo on ni debata asadapot hita angka nani halunguton ni rohata Ale Tuhan hatami do sulu-sulu ni paktu jala hati uron di dalam di bagasan padonganion ni debata lasmarohata memangoti tahun 2022 di tahun naneng ro neng lam marsitu tu hita jala hobas tuangka ulaun nadingkan atong borhat mahamu tutong-atonga ni portibion paboton hamu mahabasarum muna tu saluhut halak donok do tuhani unang holsoan hamu agiaha alai sadok paboton hamu matu debata pangiduan muna marhiti-hiti tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate jala dameni debatana sumurung sian saluhuna roha ima mangaramoti aka hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Jesus don't want me lost for heart. Jesus il pangurumi lost for heart. Oh, por seapi dohot pasti rohani mardongan no Jesus lost for heart. Lost for heart. Lost for heart. Martangiang mahita ali debata amanami na di banua gijang hodo hararuan salut silehon-lehon nadingkan don nasa ulibasa na mauli utus ubasa tami maselahom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di jolom pasu-pasu may jaramoti asa perhasyang hami pilihanon pati bulhon harajom itong-atongan ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti to dim asalamu tadahami godang ni silihon-lehom itu hami asalam girgir hami madok maulianti tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harazom se saut malo maneroham di banua tongon songon na di banua gijang leo matuhami sedereon hanguluan siapari se sama dosa nami son panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang hami tugiyo tu pangujunan palua mahami sian pangagom. Say
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tu ho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama begitu bohina tu ho. Jala di pasar homadamena tu todi munadi.